Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucinda Minang Padang TV, puta lagu Cek Uda. Nah, dunsanak, kini One Tina alah barado di rumah kediaman, tampek akad nikahnyo Rudi Chandra dan Oktaviantika. Baa pulo prosesi adat pernikahannyo di siko ko, awak ikuik an ka dalam, awak turuik an ka dalam, baa caronyo adaik-adaiknyo, baa caronyo pernikahan adaik ranah Minang ko, sanak. Jadi, taruih turuik an nonton sampai ka dalam, jan kama-kama, tetap di Kucinda Minang Padang TV, puta lagu Cek Uda. Let's go! Bismillahirrahmanirrahim. Rudi Chandra, aku nikahkan engkau dengan anak kandungku, Dwi Oktaviantika, dengan mahar sapakat alat salat tunai. Aku terima menikahi anak kandung Bapak, Dwi Oktaviantika, dengan mahar sapakat alat salat tunai. Kucindan Minang, Puta Lagu Cik Uda. Deh, dunsanak, pemirsa nan selalu setia mengikuti perjalanan Uni Tina sampai kamari, sampai dakek-dakek di pasangan nak daro awak ko, sanak. Nah, kini Ontin alah tagak basamo satu pasang nak daro dan juga para keluarga tercinta. Ado pulo Uni Alzafni di siko. Abu Haji dari Bandung. Abu Haji dari Bandung. Dari Bandung. Ado pulo di siko ko Bundo Sopi. Kalau Bundo Sopi ko sanak indak asing lai doh, indak asing lai doh. Iko nan urang tuo nan teladan, nan selalu setia mangawanan Padang TV tadi nak. Oke, Padang TV. Ah, tu. Ha. Nah, sanak, kini awak minta saketek. Halo, Kakak. Mana Tina? Tak raso tangan sakali lai. Iyo, takuik-takuik, Bang. Tapi angek raso tangan urang biasonyo siap nikah ko mah dingin. Idik, Bang. Ondeh, ondeh. Ah, jadi, Kak Tika, baa perasaannyo setelah dinikahi seorang pujangga dari Biasa aja. Oh, biasa. Hah? Luar biasa lah. Lanjut. Luar biasa sekali. Marapulainyo agak apo, numpang ka sana, yo. Lucu ya? Lucu ya? Iyo. Lucu bana ko, ha. Ah, jadi, apo yang menarik dari abang, Kak? Ya Allah, pemirsa. Kami pasangan kocak. Pasangan kocak. Oh, jadi, rancak takah itu, kalau awak diawali dengan kekocakan, selalu ado canda tawa dalam rumah tanggo, nak, Kak? Nah, jadi, harapannyo, Bang, harapannyo atau ucapan terima kasih untuk tamu yang hadir. Harapannyo, mudah-mudahan menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dapat mendidik istri, iyo, biar lebih baik lagi, sekalian dengan saya, sekaligus berbakti kepada orang tua. Amin. Wah, iyo, batua bana. Tujuannyo mambina rumah tanggo dengan Kak Tika apo-apo sajo tu, Bang? Tujuan utamanya melanjutkan keturunan. Mudah-mudahan dapat melanjutkan keturunan yang baik. Semoga itu pula bisa mengantarkan kita ke surga, ya. Ke surganya Allah. Amin. Nah, lucu lah, boleh nak lucu nah. Hah? Iyo, lucu itu. Untuk marapulai surang, Mak, apo yang menarik dari Kak Tika? Gadang, eh? Hah? Jiwa aku. Kanai lucu deh. Kanai lucu nah. Ah, karena saya tahu harga kasur itu mahal. Makanya saya cari yang besar. Lawak. Kalau takah iko pasangan marapulai jo nak daro, Mas Anak, ancak takah itu. Iyo. Inyo mancaliak dengan kegadangannyo. Oh, indak, gadangnyo manjadi bahan gitu. Gadang. Nah, Bunda, iyo. Itu, Uniang sorang kan memang iyo takah itu nak, Niang. Iyo, batua. Ah, ancak nan gadang-gadang. Batua bana mancari nan gadang. Gadang, gadang dompet ni, Niang, ah. Gadang dompet, nah. Nah, di sana itulah bincang-bincang pendek awak basamo pasangan nak daro, marapulai dan keluarga tercinta, ado pulo Bu Haji, Bunda Jafni, Bunda Sopi. Terima kasih. Jadi, ikuti taruih perjalanan kami di edisi Baraleknyo Bunda Sopi, ado Tika dan Rudi. Ah, Tika dan Rudi ko. Bisuak masih ado pulo wakatunyo, jadi tetap di Kucindan Minang. Puta lagu Ciek Uda. Kucindan Minang Padang TV, puta lagu Ciek Uda. Nah, sanak, kini ko Ontin lah duduak-duduak di dapua. Balai, tadi sudah manampiang nak daro, paruik taraso galetak, dicari ka dapua langsuang. Tapi ko iyo bana induak-induak samba se di dapuanyo sanak ah. Ah. Ndeh. Doh. Oh, nan merah-merah tu ah, tu simangko. Simangko. Alam watermelon, anu. Watermelon. Iyo, baso Cina kan watermelon. Oh, watermelon lo namo ko? Iyo. La ilaha illallah, sanak. Jadi watermelon, jadi aia melon jadi itu ah. Ah, jadi ado, Cil. Samba banyak, oh, tu randang tu, urang Banduang ambiak. Oh, urang Banduang. Bu Haji. Jauah-jauah dari Banduang. Iyo. One Bu Haji tu bangkit. Nan manangih-nangih ko ni, mintak di tayang ni ka TV ko. Sanak. Jadi, ndak di Padang nyo buek randang ko, sanak, di Banduang. Pado dunsanak tu, ah, wak rasoan lo randang dari Banduang ko, baa raso. Baa raso, ah, cubolah dulu, kok ka ambiak, ambiak. Baa pulo raso randang dari Banduang ko, nanti nyo mancubo dulu saketek sae lah. Saketek sae. Ini baso saketek lo. Ya. Ah, diicip dulu sanak ya. Ya, ya. Icip. Nah. Ah. Iko Cina dagiang ambiak. Ini baso, Cin. Kurang. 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 Kurang apo, Cin? Deh, la ilah sanak. Memang luar biasa. Berarti walaupun dari ma, iya, walaupun dari luar nagari. Tukang masak, ado tukang, tigo tukang masak ko, Cin. Dari Banduang, dari Cilegon, dari Tangerang, dari Padang, Cin, ampek. Dari Batam, iyo lo, Cin. Nano-nano di sanak. Ya. Jadi, pado intinyo, walaupun di ma pun randang ko dibuek, tetap nyo randang Padang namonyo. Atuan. Nah, untuak di sanak, jadi ikuti taruih. Pokoknyo unti nyo makan dulu. Jadi, tetap di Kucindan Minang Padang TV. Puta lagu Ciek Uda. Dadah. Dadah, dadah, dadah. Kucindan Minang Padang TV, puta lagu Ciek Uda. Deh, alhamdulillah sanak, alah salasai prosesi nikahnyo. Deh, memang yo takah itu banyak bana caronyo, baa caronyo, alah tau Entin saketek demi saketek. Tapi dunsanak, setelah iko ko ado pulo prosesi adat babako. Nah, marapulai jo nak daro ko diarak, bunyi kabanyo diarak dari rumah Bunda Sopi sampai kamari beko. Jadi, jan lupo turuikan beko, baa pulo prosesi baarak ko untuak dunsanak-dunsanak ko, nan di rumah saksikan taruih Kucindan Minang Padang TV, puta lagu Ciek Uda.